wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cangcing Nyak Babe semuanya yang ada di seluruh Indonesia. Nih hari Sanggar Betawi Rumah Joglo pengen ngadain, bukan pengen ngeramein acara Lebaran Budaya Betawi yang ke-12 itu di Monumen Nasional atau disebutnya Monas. Nah, kalau emang icang-icing ya, babe, empok, semua kakek, nenek yang pengen lihat nih acara nanti, ikutin kita ya. Nih, temen kita yang lagi ada persiapannya nih, nanti mau berangkat, kita lihat nih keseruannya yuk. Ya. Nah, ini Kang Tempak gua. Ini salah satu tukang sapu di Sanggar, dia ngikut. Tukang kopi. Oh, kang No, no, kopi. Mobil no. Oh, sama. Nah, ada mobil. Ada mobil. Nah, ini salah satu tukang kopi yang biasa ngadu kopi, cuman kagak pernah pakai gula. Aduk dodol udah bisa. Nah, ini temen kita nih. Ya. Acar lu bagus sih. Nah, tuh selanjutnya ada anggota yang lainnya tuh banyak. Oh, ada perempuan yang cakep-cakep, ada yang laki ganteng. Nah, apalagi nih, ini paling ganteng nih. Ya, kalau ini salah satu ketua sanggar. Ketua Sanggar Betawi Rumah Joglo. Dia kalau ngelatih, dia ngelatihnya ngelatih naik prosodan. Ayo, Bang, mau ngomong, Bang, apa nih, Bang? Apa yang mau diceritain mengenai Lebaran Betawi di Monas nanti? Ya, hari ini sih kita tampil, semoga sukses saja. Dan kita dari perwakilan dari Jakarta Barat, Sanggar Betawi Rumah Joglo, insya Allah bakal tampil yang banyak dihadiri oleh gubernur dan para wakil-wakilnya dan menteri-menterinya. Insya Allah kita sukses dan lancar. Jaya terus Betawi Rumah Joglo. Ya, assalamualaikum. Cangcingnya Babe semuanya. Kita udah nyampe di Monas di acaranya Lebaran Betawi yang ke-12. Nah, mau tahu apa isinya yang di dalam apa aja? Mungkin ada nanti ada dodol, ada kerak telur, dan macam-macam. Ntar kita lihat di dalam ya. Yuk kita ikutin keseruannya. Oke, ini kita mau masuk ke dalam sama ketua sanggar. Trompet nih namanya nih, Mas Bang. Syahlepi mana? Trompet. Emang itu trompet? Lah bukan. Oh bujuk, bukan itu mah. Kan trompet. Bukan. Oh derek. Ya, kita ikutin aja ketua sanggar. Aneh emang ngintilannya aja dah bagiannya. Ini rencana kita mau absen buat nampil. Lah iya. Nih salah satu motor temen kita nih yang di Joglo tuh. Masuk kemana bang? Au, salah kali bang. Lalu apa lewat sini? Nyorot kemari. Bujuk. Ya ayo kita ikutin. Nih ceritanya kita salah jalan, kayak baru pertama kali masuk ke Monas. Trompet aja. Soalnya bang. Ini gara-gara gini aja. Hah? Ntar kalau dikasih korek, nanti nggak ngerokok. Dikasih dia satu. Mau belakang pagar. Oh, lewat belakang pagar. Nggak gitu sih bang, yang kita kemari. Iya, emang ente baru pertama kali kemari? Ya, baru 1,5 kali dah. Tahu ya. Ada rumah hantu, loh. Ketawa aja. Jalan batu tuh, batu. Iya. Nah, ini yang disebut Tenggang Jakarta. Tuh. Kita emang ngintilin aja udah di belakang. Ini Lenggang Jakarta tuh. Mana menunggu di mana? Nah ini disebutnya rumah Betawi ini. Rumah Betawi. Isinya gitu. Bang, bang, fotoin dong bang. Ya saya lagi buru-buru bu. Ente masuk lewat mana sih bang? Pintunya kan di sono bang. Ini bang, pria dikit. Iya. Ente temen buat muter-muter. Oh iya udah, kalau itu pas pada kosong nih banyak. Iya, kagak ada yang bayar kali. Oh, kerak telur. Banyak deh, om. Baju Betawi ke Hah? Anak-anak kakek salah lewat. Oh, salah lewat, ketua sanggar salah lewat. Oh, orang dari Tubruk. Oh, lewat sini akhirnya. Jangan takut pada Blackboard. Bu, itu ada apa? Oke, ramai banget Lebaran Betawi yang ke-12. Nah, tuh acaranya banyak. Makanya supaya orang Jakarta kalau kagak nonton rugi. Utama ya? Acaranya banyak. Iya. Alhamdulillah es udah dapet es. Cik. Ada bu, esnya kebagian. Oh, alhamdulillah ada bang. Pokoknya buat musik mah udah disiapin. Ya bang, temenin sini bang, nonton besok nih. Janji saya kalau gak ditemenin ngambek. Beneran. Ayo dong bang. Makasih Babe. Jakarta Timur juga ya. Hah? Jakarta Barat. Oh, sono. Ayo. Ya udah. Untuk mengajakku rujuk kembali. Oh, dalam. Kita Hatimu. Ku tak mau nanti bercinta. Kalau mau ke dalam, ada orang kelurahan ada. Ya ada lah, ini kan orang ini semua ini. Iya. Wali kota semua kan. Iya. Siap, hadirin tepuk tangan buat.